अहानबा मक्तदा चैनल असिगी माइकैदगी दैनालिकाना मयामबु तरामना ओक्सरी ngasi suhanagum yamna nungaiba wari ama mayamgidamagta puduna laksari wari asibu ibirakpana lingjel wari asigi mamingna imagi taibanganba matam amada piklaba khungang macha amada matai manaw ani khak leirami nupa adugi mamingna pori haina kaurami aduga mahakki loinabi aduna panthoi haina kaurami poirei nupi angangbu yamna thawoidaba misak amakhakni मागी नुपी अदुना मिरोंदुना असुक लुख्रबा फिबम असि यौरबा फावबदा हंजिन हंजिन माबु ओटपले पमदे असुमना अवाबा चैना कया अमा खांगदुना पांथोय लेलखि मतम खरा हुजिनख्रे पांथोय मचानुपा अमा फंगजरमी मचा अमा फंगजरे हाइबगी मसादा हराउजबा नुंगाइजबा मचेत अमता फावबा फावरमदे था महउजिनख्रे मदुगी मतुंग नोमा नुमित अमदा पोइरे अयुक ngantana थोख्रगा थेंगना हंजिलए मागी नुपीबु सौसौलांगना कौरकलमी हय तारिब्रो हाइवाने मपुरोइबगी खोंजेल अदु ताबदा पांथोय मसादु निकना थुना चाक थोंगलंबदगी थोरकलमी करी तौबा यावरबगी असुकना कौरिबसिबो नुमिदांगसिदा पोइरे मसादु निशा चासिलगा हंजिलकपना मसादु हाइरगा चक लोरब्रा चकलामे चक थिरो ngasa ayuktagi chak sariktribani ai panthoi mapuroibada kari khumgadabana haiba khanglamde makhut adu nikna tapna khumlae chakpudi loitri loigadore angang se masa khrangamde chengsu loi thokrini asang bi hoidagi chelaga laurubani chengwana na selsu amata leitre wa adu tabada porei saugalae khari ngasai ayuktagi chak satru haibase nang khangliba natra aduga aina asukwan halaba fawbada chak sulurimdaba pumnamakse masigi fattaba angang asina thokhan bangaktani nomagi chara fawba tanba gamloidaba imung asida angang yokla thaklaga karibu kana ba fangadoribano panthoina karino haibiriba wafam adubo adumna haibigano waraba suwana ichase mi ama oinaba semba haibase mama mapa oiba ikhoigidi ithone mahakse ekhoi anigidi ichanaktabra aduda khangde angang se thakpa aidi songam loi haribasini khudak asi muktada ai manghan khibana fani natrabadi imungse chaksara henjila patare angang asina maram oiraga nangsu thabak suba chatpa sungamde itomtana hotnabadi ai ngamoye wasi haraga magi nupigi ka aduda changki panthoi supa khane chensilae mapuroibana angang adu pambadu ubada mahak mapita khiba khangaude adumna tawbigano angang ase amukta thinuksibiuba magi damakta aina thabak khudingma ngamnanaba hotnajage aduga ayuk amadi namidangi chaklensu aina nomata kandana marang ka henjage angang sibomda thambiyo aigi ifamda sinabiyo se angang simda thambiyo nangna aribo wasingado aina amata thajaba ngamde angang se ni yonthokragani aduga afungba paisa adunane imungsigi watli pariba mayamase khara sijinanaba panthoi makhut ani dulonaduna aina haijariba singse asengba ngaktani aina awatpa mata lehenjaroye adubu ichasi matangdi manghan bigano icha yaudana ai hingba pamdiye poireina fore angang se aina minungsi yenglaga thambirabani adubu nangna ngasi haribo wafam singase masigi ona tainabada tahalakano poirei wasi hairaga angang adu fathami angang adu khangaudana kaplaklammi panthoi machanupabu pangkhatuna thembi poirei karisu thausadana thokre panthoi ningba kaina machanupada mapitana yenglaga imagi taibangan ba nangse othona naraibak thikre dako ichana haye mapung mari faraklaba matam aduda kari amuk imung asida thoklaga ba adubu imana hinglibase nangidamaktani imagi thawai se tharabasu imagi thawaina nangbudi kandaba yade asamna hairiba numit asidagi panthoi magi yumlonaba mandom sahoida magi angang adu sena halamaga thabak suba adum chatlammi aduga magi angang adubu senabiriba mi adusu mana khra khra awamal tawbirami ayuktagi wana thabak suraba matung numidang wairam hanjilae
iru mai thejaraga machabu loba yumthangnabada laklammi. Iche lembi thoraklammi. Panthoi nang laglabra. Panthoi na oi che isa nupadubu amukta puthokpirauba. Hoi ngasaidagi tumlibani adu nangbu asamna kyam kuina leikhige hairibano. Nangi nupasina hanjin otlibasi phawbada nang tumina leithoklibase chumdabra haina khali. Nangi napamgi ahalaman singdasu pau pibana pharoidra. Panthoi na iche aigi punchi supa kanadasu kari mata hairoi. Pumnamakse aigi laibakini haina khandoklagi. Masina pumnamaki yaifaba oigani. Adubu nangna angang asika hayeng chawraklaba matamda kari karamba fibamda oirakadoribano. Natragana angang si puraga yumda leirubana phagani khali. Iche haujikti aigi changjafam karas leitre. Aigi ahalaman singna aibu yamna waraukre. Punsi supa aibu sikre haiduna laukrabani. Ai amukhana chatlaroi. Chatlubagi kanabasu leiroi. Phari angang du puthokpiro. Namidang su isilakle chak ising amuta thonggalukhige. Lembi makha amukta rudre. Hoi nyak leiramo. Lembi imungda changkhirami aduga angang adu puraklaga pirami. Panthoina magi phizidagi lupa yankhai ama lauthoraklaga piraklammi. Lembi makok adu nomlaga yareda nangi na tawsida ai selga loba pamdre. Chalo chak to thongdokluro amuk pore halaklaga law khonglarani. Magi sause yumlomnaba ai phawba taba ngamdre. Panthoina yade iche se paisilo ayuktagi ichena ichase wakhaisena biraga se paisilo ba nangi achinba sijinanabo ine thamjilo. Phare chalo aishu cha ising amuta loisinkhige. Aidi yumse ithanta leibada warabani. Icha singsu loina thabak suba chatnakhre. Nupisu yaujade aigi nupasu ngandana chatkhredo. Khangdre tawrise punsise angakpani Panthoina angakpani ngasina kari hayingna kari kana matana tamba ngamde. Ichena aigi mateng khar pangbiyo. Aigi ichena tana lekaisida naknaba miyoi leite. Lembina madugi damaktadi nang kari matawaruganu. Ichena sidri phawba nangi nateng adum panganida. Makhoi anidu kaina khirammi. Panthoisu mayumda hekjaubaga chakadu sase thonglammi. Angang aduna fak ama tharaga hifalammi. Awaba kaya ama mayoknaduna Panthoi machanupabu yoglakhi. Angang aduna chahi 12 surakpa matamni. Machanupa adusu mapabungki lichat aduda yamna kijarammi amadi nungsibasu poklamde. Nongmagi numit amada Panthoi amadi mapureba khatnarammi. Mamabu yamna thina phubiba matawaduda taibanganba yengbangamdraduna mamagi ka aduda chancellor aduga mapabungki mapaigan aduda mayana chiklammi. Matawaduda poirei sauna machanupabu amuk hanjin phubirammi. Panthoi machanupa phuba matawaduda amuk mapurebada onsinduna khuthalai. Poireina nangmakna aigi thakta khuthalabako. Wase haraga amuk henu phurammi. Taibanganba pumna makhangba ngamdraduna mathanda chenthokhirammi. Matawaduda Panthoi mapurebabu inthoklamlaga chenthorei. Asumna kauna tanarakpada mahak oina khudi thijanduna nungjaw amada yaisinkirammi. Mamagi khonjal adu taibada taibanganba chaplepi aduga tunglomda onthoraklammi. Mamagi nakta amuk chensilai. Mamagi phibam adu ubada mahak thamoyamna soklammi. Laikai miyam adu tananaba kanna kaurammi. Adubu numidang oibana kanamasu tabiramde. Laibak phabadi talakaduda nupa amakhak mahakki hawa gari adu thauraga laklammi. Lambi manak aduda mama macha adugi awaba matawadu ubada yengbangam kumtharaklammi. Puksel chawraba nupa aduna makhoi anibu ahing aduda sartamna puraklammi aduga layingphamda pubikhi. Selsu leijadaba yaujadaba mama macha anidu nupa aduna matheng tawbirammi. Matamadu yamna thingjinkhri. Nupa adusu handaba yadaba matang haibadu yausilaklabada angang aduda yenglaga Bungo ay amu hankrage ko ay amu lake. Taibangan bana kaka
ꯀꯀꯥꯒ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯁꯦꯜꯁꯨ ꯄꯥꯏꯖꯗꯦ ꯀꯀꯥꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯑꯃ ꯇꯣꯟꯁꯤꯟꯖꯔꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ ꯀꯀꯥ ꯀꯧꯒꯅꯨ ꯑꯩ ꯄꯥꯈꯪꯅꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯧꯀꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯄꯥꯔꯤ ꯀꯧꯏ ꯅꯪꯒꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯉꯥꯟꯕ ꯀꯧꯏ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯀꯦꯀꯣ ꯄꯥꯔꯤꯁꯨ ꯋꯥ ꯑꯁꯤ ꯈꯛ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯉꯥꯟꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯃꯪ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯗꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯝꯂꯦꯟ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯁꯤꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯅ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯃꯔꯤꯛ ꯇꯥꯅ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥ ꯅꯪ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯅꯥꯕ ꯐꯔꯣꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯆꯍꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯏꯃꯥꯒ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯅꯕ ꯌꯥꯔꯕꯒꯗꯤ ꯁꯔꯨꯛ 10 ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯤꯡꯗꯣꯛꯅꯔꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯦ ꯏꯁꯣꯔ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯣꯜꯂꯕꯤ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯄꯤꯅꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯆꯍꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯥꯞꯄꯤꯌꯨꯕ ꯋꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯥꯏꯕꯪꯉꯥꯟꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯀꯞꯄꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯎꯗꯦ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯑꯇꯤꯌꯥꯊꯛꯇꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯦꯡꯊꯥꯈꯣꯜ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯤ ꯅꯪꯅ ꯂꯧꯔꯤꯕ ꯐꯤꯔꯦꯞꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯣꯡꯂꯔꯣꯏꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯥꯏꯕꯪꯉꯥꯟꯕꯅ ꯑꯩꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯐꯤꯔꯦꯞ ꯑꯁꯦ ꯍꯣꯡꯂꯔꯣꯏ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯇꯪꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯤꯠꯁꯤꯅ ꯎꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯅꯤꯡꯖꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯨꯡꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒ ꯁꯨꯞꯅꯇꯒꯤ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯎꯅꯕꯗꯤ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏ ꯃꯁꯤꯃꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯏ ꯇꯥꯏꯕꯪꯉꯥꯟꯕ ꯃꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯦꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯀꯤꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯁꯨꯞꯅꯇꯒꯤ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯈꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯏꯃꯥꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯅꯣꯛꯅ ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯕꯗꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯎꯖꯕꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯄꯦꯟꯖꯔꯒꯦ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯅꯧꯕ ꯆꯍꯤ ꯍꯥꯞꯄꯤꯌꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯍꯤ 10 ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯗ ꯍꯥꯞꯄꯤꯌꯨꯕ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪꯉꯥꯟꯕ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤ ꯑꯣꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯀꯣꯔꯧ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯄꯥꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯒꯠ ꯇꯦꯛꯂꯝꯃꯤ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯉꯛꯄ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯉꯔꯥꯡꯇ ꯁꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯥꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯅꯥꯕ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯥꯎꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯇꯅꯧꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯥ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯅ ꯍꯤꯞꯂꯤꯕ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯒ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯊꯦꯠꯂꯤꯕ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯏꯔꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯏ ꯃꯊꯟꯇ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯪꯂꯥ ꯇꯥꯏꯕꯪꯂꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯣꯜꯂꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯨꯝ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯈꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯕꯨꯡꯉꯣ ꯇꯥꯏꯕꯪꯉꯥꯟꯕ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯕꯨꯡꯉꯣ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯤꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯪꯕ ꯀꯧꯕꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯅꯥꯕ ꯁꯪꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯁꯨ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯅ ꯑꯩ ꯉꯔꯥꯡ ꯁꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯨꯡꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯤꯟꯕ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯕꯤꯈꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯈꯪꯕꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ ꯕꯦꯝꯃ ꯉꯔꯥꯡ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤꯕ ꯑꯅꯥꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯃꯤꯁꯛꯅꯤ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯛꯇꯃꯛꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯤꯕꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯣꯔꯧ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯔ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯍꯧꯔꯦ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯊꯥꯖꯔꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯊꯤꯔꯝꯃꯤ ꯊꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯤꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯪꯕ ꯀꯧꯕꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯄꯨꯡꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ
पांथोइबु कनबिखिबा पारीदु माबु अमुक हंग लाक्लमी पाव सिताबदा महक सावरक्लमी करिनो हारिसिबो ngarang tu purkhiba mama macha du leiramdre haisibo nakhoina cheksin thorang logdabadagi thokhibo iramgani ye Lalita bina ngarang di mama macha do karisu tahudabani adum lengdana lehobani aisu matau kramna thokhibano haiba khangaudre mafam asida leiriba miyamase makhoi gisu aina yengsindaba nate pumna maksibu aina lanba oina thokladra pari nupi aduna nungaitabagi matau adu ubada Fore, ayah mukta chatuna TV rukhige. Tasengna mama machado yamna wana ui. Karigumba nungaitaba thokdok amadi soidana thoklamgani khalle. Pari adu chenthokhirammi somda panthoi upai leitrabada lambigi nakanda famduna leiri. Talakaduda khanghaudana nupa ama khaglaklammi aduga ima haina kauroklammi. Panthoi makok adu nongkhalaki adubu lakliba nupa adu machanupagi sakka haifet mali. Adubu mahakti pakhang pharaba misak amani makok adu amuk nonthai nupa aduna amuk makhatar e ima ahini nangi na chanupa taibangan bane wa adu tabada panthoi ngakni engkhala e aibu mangla taibangla karino sakhangdaba misak amana aigi mit mangasida leplaga aibu mahagi imani haina hairaklibase Taibangan bana wari pumba mama ibemagi mafamda lithoklami amadi mahaki tungi punsigi lakadoriba chahi tarani thoi mamagi mafamda pithoklami haujikti Taibangan ba chahi kunmari sure aduga mama ibemana chahi 18 khaktamang heure adubu yamna nungaitaba wari amana Taibangan bana sapnategi chahi ama khakta hinglaga taibangpanasi thadoktuna chekhragani haiba wafamasidi Magi mafamda khangalamde mana chirkhidringai mamagi damakta afaba nupa amadi thiramdaba yade haina khalami panthoi machagi warising adu tarubada imagi punsi ase ichana anobo mapok amada chingsinbire taibangan bana imagi minok adutani nachana uwa pamjaribase asumna ngihak wari sanaraba matung panthoi na hari Aikoidi mafam asida yumsu leite mafam kadaida leigani Taibangan ba momonok laduna mamabu makut chamduna purei Fajaraba yumjaw amada purei Masidagi mafam asida adhum leiragadabane mase aikoigi yum oirabane Panthoi ngakna Nangdi masigi yum asidi matau karamna kadaidagi selna leiribano Ima Aibu mapu mahakna thokjanbire aikoigi awabase ubibadagi aigi senkhaw asida sel happy amadi mafam asida aigi thabak amasu pinabire adubu imai sadi ngarang tamak lakpada ngairi thabak aduna matau karamna phumnamak mapu mahakki angakpa khudolne haujikti imabu amuk hanna awami salang halaroi punchi supa mumonta noktuna thamlagani Panthoi mapki irachele makoi anidu imungda changki mathangi numita panthoi poche leiba satnanaba loisilami panthoi di phizol anoba oina selami machanupa aduna chahi kunmari subak mi amagi phizol da sele makoi anina kaithel adu yobaga poche leiringai panthoina khangawdane nupa amaga thengsinarami nupa adu kanaso iramde pari oirami adubu panthoina di masak khangludre pari Panthoi bu ubada yamna ngawkhirami Panthoi su nupa adubu ubada munna adum yengi Taibangan ba nupa adubu fana kawninglabasu upai leikhidre talakaduda amu miyoi ani khanabagi thabak satharaklammi khatnabagi khonjel adu amuk tabada yengnaramliba anidu fatfat lepi mi mayam ama khanarakpagi sauna changnarakpada anidu khaidokna khirami Panthoi nupaduna chatkiba maikaida munna yengi machanupana hairi Ima asigi nupasini Ekhoi ima hisabu mafam sida pubiraktuna khanbirambado Ima di wakhal tadabana khanglamlaroi Panthoina mahakasibu ekhoibu kanbiramba misak aduni haiba Panthoi yum hegeubaga wakhal kya khalammi
mahak phatraba mapuribagi wakhal amuk hana khallaroi haina khalammi maram aduna mahaki anawa punsi ama semjaragani haina su leplammi nongmadi panthoi mathanta dukanda thorakpada pari thengnarammi makhoi anidu wari sanai asumna asum nakna loinarakpadaki makhoi anidu nungsinaraki taibanganba mama ibema panthoi mabung saduna pari karamba miyoi amana haiba khangdoknabu honaraklammi mahana thirakliba pamjariba misak adumak oiramlabada yamna haraujarami asumna chahi ama phagadabagi numit ama khaktamak ngairaba matam aduda taibanganba magi asengba wari pumba lithoklage haina khalaklammi pari bu kogduna wari sing adu lithoi amadi mana hariba sing ase thajanaba mama amadi makhoi anigi ayekpa saktam adusu ulammi pari punga khenga e makhatana taibangan bana hai ahide taibang palase hayeng mak thadoktuna chakragani ahigi imagi dama nangna khara yengsinbiu phatraba pabungki makhut adudagi yamna wani hingjarakpi ahigi imani marupna punchi chupa imabu luna tawbiu nungsibiu maduna egi punchi ase mapuk simagi ningba thungle haina khanjarage parina madugi damaktadi karisu wagano maru aina nangi ningba khudimak loina thungangani nupi angangbu luna tawbiba makoibu ikai khumlaba haibase ahigi arepani nangi imabu aina luna tawgani ye taibangan bana barukki wahisi tawada ai pungpen pele mapu mahaki thawjal ai phangjare taibangan ba magi mathau pumba loiraga mathangi numita taibangpal thadokduna chatkhirammi panthoina mabu koithi thiraklammi phangba ko boleramde pari magi matawadu yengbangam traduna asengba wari singatu lithoraklammi panthoi wari du tarubada masadu shonthana leimaide tukhirammi mapi rasu chele imagi bungo imagi taibangan ba karino nangna tawisibo imabu karam denglasige nangbu amuktadi halauba imagi taibangan ba panthoi machanupagi wakhalda angaubi haibada oire parisu magi matawaduda kari haigadabana haiba khanglamde pari makhoi ani luhongnaba phirep ama lorammi chahi kharagi matung makhoi anigi machanupa ama phangjarami madudagi amuk panthoi khradi magi awapa kokjare adubu magi punsida yining hulalakhiba magi nungsiraba machanupa taibangan badi mapoksimagi chatkhrabasu mama oibi magi mafamdadi mutpa naidana adumak lehuragani